Hello and welcome everyone on this official platform of Legacy IAS Academy. So in today's video, we are going to discuss about daylight saving time. Yes. So today in the morning itself, Trump tweeted that he wants to end daylight saving time in United States of America. अब ट्रम्प का ये प्लान है कि क्यों डे लाइट सेविंग टाइम जो है यूएस में यूज हो रहा है. यूएस इज वन ऑफ द फ्यू कंट्रीज वेयर पीपल चेंज देयर क्लॉक ट्वाइस इन अ ईयर. क्लियर? मूविंग फॉरवर्ड इन स्प्रिंग, back in fall in November. So this is the scenario in United States of America. That is why Trump calls this practice as inconvenient and costly on social media posts. So आज ये ट्रंप ने ट्वीट किया हुआ है that Republican Party will use its best effort to eliminate daylight saving time, which has small but strong constituency, but should not. Daylight saving time is inconvenient and very costly to the nation. Even Trump has also said that Republican Party would help each and every manner to end this practice. Clear? Now the supporters of Trump like Marco Rubio, who is incoming Secretary of State, calls daylight saving time as stupid practice. इन्होंने daylight saving time को कहा है this is the stupid practice, and he is also favoring for sunlight protection law. Now sunlight protection law, अब सनलाइट प्रोटेक्शन लॉ क्या है? तो सनलाइट प्रोटेक्शन लॉ was passed in US. Sunlight Protection Act passed in US in 2022. The law passed Senate but did not progress in House of Representatives. So this Sunlight Protection Act mentions that to make permanent daylight, getting my point, to make permanent this daylight saving time. Clear? तो इस चीज की बात करता है. Now even there the two businessmen like Elon Musk, another is Vivek Ramaswamy. Now these two businessmen who are close to President Donald Trump, now these two are also supporting to stop this daylight saving time practice. Clear? कि ये भी कह रहे हैं कि इस प्रैक्टिस को बंद करना चाहिए. Clear? And let me tell you that these two businessmen, that is Elon Musk and Vivek Ramaswamy, they are given the task to head the new agency, that is Department of Government Efficiency. अब ये डिपार्टमेंट इसलिए बनाया गया है, this Department of Government Efficiency, to reduce the unnecessary regulations, unnecessary rules and unnecessary cost and bureaucracy. तो इसलिए इस डिपार्टमेंट को बनाया गया है. Now let's discuss about the history of daylight saving time. Now this daylight saving time, now let me tell you, it was introduced in 1918 during First World War era to save energy. Now this law was repealed in 1919 after the First World War. Then again it was introduced, it was brought back in 1942 during Second World War for national defense. And since then it has been debated regularly. तब से ये एक debatable issue हो गया है. Clear? Now what are the current developments with respect to daylight saving time? Now let me tell you. Now in US clocks are set twice a year. People change their clocks twice a year. Forward in March for daylight saving time. Second, back in November, again standard time. तो ये जो daylight saving time है US में, ये कब तक रहता है? From March to November. Clear? Now in US only 2 states doesn't follow this rule. Getting my point? That is एरिजोना, 2 स्टेट्स जो है वो फॉलो नहीं करते, एरिजोना एंड हवाई.
Now these two states does not follow this daylight saving time. Getting my point? These people do not change their clocks twice a year. Clear? Now, so let me tell you, this daylight saving time, as I have said, runs from March to November for longer daylight in evenings, and standard time runs from November to March, earlier sunrises. Clear? Now, so if you see the public opinion, अब public opinion जो है यूएस में, तो एक सर्वे किया था YouGov ने, दिस इज 2023 सर्वे. अब ये सर्वे क्या कहता है? फर्स्ट ऑफ ऑल, दिस सर्वे सेज दैट 60% ऑफ अमेरिकन्स वांट्स टू स्टॉप दिस चेंजिंग क्लॉक्स. इससे उनके हेल्थ पर भी असर पड़ता है. समझ में आ रहा है? देन 50% want daylight saving time, that is later sunsets, to be permanent. किसको क्या कर दो? परमानेंट कर दो या तो, है ना? Then 32% people they want standard time, earlier sunrises, to be permanent. So this is the survey which was conducted in 2023. Clear? Now, अब इसका हेल्थ पर क्या असर पड़ रहा है? हेल्थ एंड एफिशिएंसी कंसर्न्स क्या क्या है? Now, changing clocks कैन ऑल्सो डिसरप्ट दी स्लीप. समझ में आ रहा है? अब एक दिन इंसान का अगर रूटीन चेंज हो जाता है तो उसकी स्लीप एंड एवरीथिंग डिसरप्ट्स. क्लियर? सो चेंजिंग क्लॉक्स कैन डिसरप्ट स्लीप पैटर्न्स, पॉसिबली कॉजिंग हेल्थ इश्यूज ऑल्सो, लाइक सबसे इंपॉर्टेंट हेल्थ इश्यू कौन सा है? हार्ट अटैक्स. बट इस पर इस ईयर एक रिपोर्ट आई है मेयो क्लिनिक की, 2024 मेयो क्लिनिक स्टडी सेज दैट the risk is very minimal. Getting my point? And some experts they argue that permanent standard time matches the natural sun cycle. Permanent standard time जो है वो natural sun cycle से मैच करता है. That should be there. Clear? तो ये health clinics, तो Mayo Health Clinic ने बोला कि जो रिस्क है वो मिनिमल है. Now, अब थोड़ा कुछ फैक्ट्स मैं आपको बता देता हूं. अगर आप देखें कंट्रीज जिन्होंने एंड कर दिया है ये practice, like Mexico in 2022, they have ended this practice through this daylight saving time. तो ये जो daylight saving time है, it is still maintained in the regions near the US borders for economic and logistical reasons की वजह से. Getting my point? And Jordan ने भी end कर दिया है इस practice को 2022 में. Now, अदर्स लाइक टर्की एंड रशिया, इन्होंने इंप्लीमेंट किया है अपने आप परमानेंट डे लाइट सेविंग टाइम. क्लियर? इंस्टेड ऑफ पास्ट डिकेड. क्लियर? इन्होंने क्या किया हुआ है? परमानेंट डे लाइट सेविंग टाइम इंप्लीमेंट किया हुआ है. तो रिसेंटली मॉनमौथ यूनिवर्सिटी में एक पोल रिसर्चर्स ने किया था, कंडक्ट किया था सर्वे टाइप का, जहां पर यह पाया गया कि अराउंड 2/3 ऑफ पीपल इन यूएस दे वांट डे लाइट सेविंग टाइम टू बी परमानेंट. तो ज्यादातर लोग ये चाहते हैं कि डे लाइट सेविंग टाइम को क्या कर दिया जाए? परमानेंट कर दिया जाए. तो ये एक काफी बड़ा एजेंडा है. ट्रंप इज गोइंग टू टेक हिज ऑफिस ऑन 20 जनवरी 2025. तब देखने वाली बात होगी कि व्हाट शुड बी द प्रोग्रेस in this daylight saving time. Already the bill law has been passed in 2022 and that law was passed in Senate but did not progress in House of Representatives of US. तो अब इस बार रिपब्लिकन पार्टी ने कहा है that they will do each and everything to stop this practice, that means change their clocks twice in a year, which is inconsistent and कॉस्टली ऑल्सो. तो आज ये ट्रंप ने ट्वीट किया हुआ है. सो आई होप दिस मच इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू. थैंक यू सो मच.